Faasaga ae ou mata i mauga, e oo mai ai lou fesoasoani, o lo o fesoasoani mai le Atua. Ou te le i tautala i lenei aso, ae ou te muamua ona ou faatulou i paia lasilasi o le tatou mafutaga i lenei aso. O ai le tagata ua outou manatu ane ai, ua outou afio mai ai ma tala mai aao i le faatalaula atu o si o matou tina i lona aso. O au, ou te manatu, e ui lava i ou uso ma ou tuapafine ua matutua atu ia te au ua le o toe soifua mai, e i ai foi isi o lo o tuatuagia ma taumamao. Ae o au, o le tama a le loomatua o le uso, o le tina lea. Ma ou te talitonu foi, o au o le tagata o lo o, o lea ua ou talitonu, o au ua latalata i lou tina ia Ruta, i le soifua ma le ola ua aumai e le Atua. Lea ua faamanatu le 80 o si ou tina, ae se i muamua fai atu lau tala i le soifuaga ma le olaga sa matou soifua ma ola mai ai si o matou aiga i Manono. O Ruta, o le olaga atoa o Ruta mai le laitiiti sa alu ai i le aoga, sa nofo i Fasitootai i le aiga o le matou tina ia Motiana, aua o le tina lena o Ruta, o Motiana Fasitootai. Ona ua iu aoaoga a Ruta, sa toe iloa lona aiga i Manono, sa toe oo mai matou mafuta. Ma te mafuta ma le tina nei ia Ruta, ina ua foi mai, ua atoa le 10 o ou tausaga. Foi mai loa Ruta, o la e le galo i le tina ia Ruta, o au o lana tama muamua. O le mafutaga o se tina e alofa, o se tina e sili i le alofa, o se tina faiaiga, faiuso, faituagane, faimatua. Lou tuputupu mai sa le mafai ona ou iloa se mea ou te faia mo lou tina. Sa ou oo ina ua faiaiga, valaauina e le Atua e fai lona aiga, sa ma o lava ma le tina. E le i tuua au. Tuuaia le muamua, a o lea o le a ou talanoa i le lona lua, i le mafutaga a le tina ia Ruta ma le afioga ia Taefu, ua motu Siufaga i Falelatai. Na ma o lava ma le tina ia Ruta, o au lava o lana tama, sa faafailele i ona lima. Peitai ane le matou mafutaga, ua maua le la tama muamua ma le afioga ia Taefu, na o le maitai lea o lona igoa sa faaigoa ai o Mafua i le Vao, lea ua faaigoa nei ia Pui. E tasi lava, e tasi lava le tama na soifua mai ia Ruta, e le lua, tasi. Ae ou te nofo ma ou vaai e faamatala ai lou le alofa o lenei tina, oka oka le mea o le fanau. Taumafai. Fanau o ona tuagane, fanau o ona uso, o le aiga o Momotu, e le i faatafa. O i e tau mai ai se tina alofa, tina amio lelei, faiaiga lelei. E oo mai lava i le taimi lenei i le matou, o lo o soifua pea, viia le Atua i nei tausaga e tele ua foai mo le tina. Ana ua fai o lou aiga, o i ina na matou valavala ai ma si ou tina. Ua omai i inei i Niu Sila, a ou nofo i Samoa. Ia, peitai ane, faamuta e le Atua le mafutaga ma le toalua i Samoa, ou malaga mai loa i Niu Sila. Ou sau, na ala ona ou sau i Niu Sila, e aumai lau fanau e saili le lumanai. Aua o Samoa e leai se mea e maua ai. Ona ou sau lea i inei, sa ou fai i lau fanau, o outou lava o lou toalua. O outou o lau fanau. Silafaga a le Atua i upu nei ou te taoto e le ni upu pepelo, o upu tautino. Silafaga a le Atua i upu nei ou te taoto e le ni upu pepelo, o upu tautino. Ae peitai ane, ua ou oo mai nei, ia, oka oka le faaosoosoga a le fili ma le tiapolo, le autaufaalata ma le autaufaa. Sa ou talanoa i lau fanau, tonu o le finagalo lea o le Atua ua aumai, aua e le mafai e se isi o outou ona sau tausi ma fai mea ou te manao ai. Ae malilie, o le a fai lou loto. Lea ua fai ai lou aiga, uma ona ou faaipoipo ma tau atu i luma o le Atua, e gata ai lava i i, e le toe faaluaina, e le toe faatoluina. Ua lava le faalua, ua lava lea. Ia, ae o lenei la itula, lea e pei ona ou fai atu, e viia ma faafetaia ai le tina ia Luta i lana tausiga ia i matou, faafualoa e le Atua lou soifua. Saga faamanuia le Atua ia te oe. A o tulaga o lenei aso, ou te faamalulu atu ma faatulou atu i lo outou paia ma lo outou mamalu, o le a sa outou faafofoga i le tausamaaga i lenei aso i le ua sa avea ma, ia, e faamalulu atu. Afai ua sala le gagana pe paopapa, lafo i fogavaa. O oe o le matua faitama, matou te matua atu, a ia tatou viia le Atua ma tatou maua le fealofani, ia e viia ai lo tatou Matai i le lagi. Faamanuia mai le Atua i lenei aso pe a tatou taape, ia ona o le suafa o Iesu. Amene.